Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Oras madihita saluhukna amanginang adorak sotapuka kibaktiata di bagasan manoguton parjulu mahita martangiang nahohom di bagasan rohat tabe martangiang mahita. Amin. Kapuji matuhatta marhite bukwede nomor 125 ayat sada sahat rodi tulu anon di ayat napatuluhon rap hita jongjong.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah, rehonok Tuhamu roha nai baru, dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna, jala utsatok kudo roha batu sian daging muna, jala lehonokku Tuhamu roha na marpakringon, jala lehonokku ma todiku tu bagasan ate-ate muna, au do mabahetsa, asa marperangi hamu di bagasan akka patiku, akka uhupu, piradotan muna, jala patu paon muna do, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hudok kami mauliati tehosian nasa rohanami, ala di pojok kohuriam di tanoon, jala ala dohot kami di jauh hotusi, saya surma to di perwadia tu rohanami, asa tung uparatopot kami ho, hangoluan nami, asa lamhot tu kami, marhite-hite haporsiaon nasitong. Amin. Togu ale Jehovah ni dalam rodopon, orana toktong satia, togu ona galeon, sagu-sagu hamoluan, sai babosur tondikon, sai babosur tondikon. Romaho ay kahuluan, napahisar tondiki, say ijolo maho Tuhan, dohot tiyak hapili, si partogi nagumogo, malombu-lombuke, malombu-lombuke. Katangihon ma patit ni debata di minggu pesta paduahon perninggotan ari hasasaon nito di perbadia imasian Rom walu ayat 10 sahat roli 10 sada. Alai molo Kristus di bagasan hamu, pangulu dotor di alai hati goran nape mate pamatang alani dosai. Alai molo maringanan di bagasan hamuto di ni namanungguli Yesus sian namate sadok panguluan ni ibana naung manungguli Kristus Yesus ima nang pamatang muna namatei hinorhonit na namangingani hamu. Ido sahatna atong rak mangidugugo mahita siya Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pagugui bang mangulahon laho bartu patik ini. Amin.
topoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Odo debata pergugol naso hatu dosan. Sitopan nasana adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami. Akan nahulahami marhitesian pangalesion nami di patimu. Ima marhitesia tubuh-tubuh ni rohan nami narwai. Naksyap pakation nami na soture. Rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohan nami. Nata masih tutudo kami. O nauhum kami alani dosa nami. Alay na tarsasol bagi do kami noeng alani. Asi marohami kami ale debata nami. Pardengga basa jala para siroha doho. Alani anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhukna. Jala suruh mato di perbadia turuhan nami be. Asa tabayan kami mangulai ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabisat kami Tuhan ngoluan nasora sudah. Na pinarbagabagam di akan naporsya di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dewata taringot Tuhan siya ni dosa. Sengonod dohatan ni Tuhan Jehovah, nungariar sayho ahu marhitesian akka dosam, jala nunga dilojaiho ahu marhitesian akka hajahatamu, ahu tutu, ahu sadiri menelesai akka pangaliosim, alani hadirioko, jala dangbe hupaingot-ingot akka dosam, asangapom madi debatana digijang. Amin. Tuhan sihok Tuhan, saya beri Tuhan dikau, mari deudai, urusi maluku, iluji Tuton diri Tuhan, ulehon diriku, sai tong madi raja, sando pamataku, di mana utangmu, sai sau kau di tokimu, tunggu pertonian, menahan diujian, oton diperbahagiai, sai homa rajani. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di pesta paduahod perningotan hasasaur nito di perbadia sadarion tersurat di Galatia 5 ayat 10 saha rodi 26 tajahama masika soring. Alai oddo hudok marguru to di ima hamu marparange unang pasaut hamu hisap-hisap ni daging.
Aina maralhok todi do sakap-sakap ni daging. Jala maralhon daging ido sinakap ni todi. Nama siloan doi asa unang di pasaut hamu penangido ni rohamuna. Alai molo ditogio to di hamu, dang ginonggoman ni patik hamu. Alai tadap do parulaon ni daging, ima parmainanon, hadodaron, pargado buson. Hasi pelebeguon, hadatuon, parmusu-musuon, parbada-badahon, pangiburuon, rimas-rimas, pargutu-gutuon, parsalisian, partahi-tahion. Bunuh-bunuh, parmabuhon, aur muson, jala akan nasumantusi, nang hupaboa na jolo tuhamu, songonido nang noai, dang teanon ni akan na mangulahon si songoni harajaon ni dibata. Alai aka odo parbue ni todi, holong dohot las ni roha, dame dohot labas ni roha, habasaron, habasaon, haporsiaon, halabohon dohot hatomanon. Dang maralo patik dopak akas si songoni. Alai akan nanggi roman ni Kristus Yesus, dipersilako do daging narap dohot aka hisap-hisap dohot sakap-sakap. Ia dung di pangulu tondi hita, taparangehon ma todi. Unang ma tayahi hasangapon na rumar, unang ma marsiasapan manang masih latihan. Ido sahatna mertua doakan atumangion hatani debata jala naupiopsa. Amin. Taha tidak koma haporsiao tei, suana hina tidak koni dong atas haporsiaon disandok portivion rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargugo na suatu dusan, na tumo palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imana tinuwon si Maria, nagabe-gabia siaton di porbadia andorang suabuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit,
di pangumuman ni Silatus, na matitar pajal do ibadah di hao pinar silang, na tua tuba na turudung di tanom, na mula mangulo di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudu tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargugu na suhatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sugut tutanon, mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di todi parbadia, jaladok sadahuria na badia, Huria atau panihala Kristen akan nabadia, doho dihasisani dosa, doho diatai nama dok, mula mangulu sugut daging nihalak naong mate, doho dihangoluan na suara suda. Amin.
Damai ni debatana sumurung siasa luhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata di pesta Paskah, pesta perninggotan hasa saur ni Todi Purbadia, napa duahon di bagasan sadarion, doho topik di basa-basahon debata todina tersurat di buku ni panurirang Nehemia bidusia ayat 20 sahatu ayat 31. Nehemia bidusia ayat 20 sahatu ayat 31. Ucahama dihita saluhutna tapai hutihut ma di bagasan rohata. Akup ni nunga di basa-basa hoko tunasida todim nadinggani marrohaihon nasida jaladang diotoko manamu sian pamangan nasida jalanunga dilihoko tu nasida aek pasobu uas nasidai pola 40 tahun lelengna di parmudu-muduhon nasida di halongonan asa unang hurangan nasida ulos nasida pe dang olo buruk jalapak nasida dang olo marpura-pura jalanunga di basa-basa hoko tu nasida akahara jaon dohot bangsong. Jalanunga di sagi-sagi hoko tu nasida akai sahat rodi partalpahan. Asa nasida manuluk tano ni sisihon dohot tano ni raja sian Hesbon. Dohot tano ni siok raja sian Basan. Jalanunga di patoropo anak nasida songo bitang akana di langit. Jalanunga di boko nasida sahat tu tano. Naung pinarbaga-baga mihian tua ke opunasida ikon bongotanna jala tianonna. Jadi nunga bongot aka anak nasida itu tanoi. Jala nunga di tian nasida. Jala nunga di patuduko maradopon nasida aka isi ni tanoi halak kanani. Jala nunga di pasato nasida tu bagasa tangan nasidai. Nang raja nasida nang aka bangso ni tanoi. Asa bahenonna tu nasida guru lomo ni roha nasida. Nunga di papatu nasida huta akan nagot tinggi dohot tano bosar. Jala disolu bagas akan nagok arta meragam-ragam. Oleh sumur akan nanidakdak. Porlak anggur, porlak ni hau jetun dohot hau namar parbue. Tau si panganon masa godang. Gabe mangan nasida maradu bosur jala mok-mok. Gabe mangololoi hisap na nasida marhite sian denggan ni basam nagodangi. Hape lam juga nasida jala mangguturi mangaloho. Jala dibolokon pati mitupu dini tanggurung nasida. Lam dibunui muse panurirangmu aka namanidangi dopak nasida. Naing manugihon nasida mulak nyatuho. Asa mabahen aka gasip godang. Alani nunga di pasahato nasida tu bagasa tangan ni musuna akan napasipal-sipal nasida alai ia dung hagogotan nasida mangangguhi manasida tuho gabe ditanghihoko nasida sian banua gijang jal hobar tuas ni roham akan nagodangi dilehoko tu nasida halak seleho tua akan napaluhon nasida siat tangan ni musuna alai ia dung marhasonangan nasida mangulahi muse nasida mangulahon sogoni roham. Gabe di pasobuho nasida di bagasa tangan ni musuh nasida. Asa di parhatoban nasida. Dungi mulak muse roha nasidai. Mangangguhi manasida tuho. Gabe di tanghihoko nasida sian banua gijang. Jala di paluho nasida. Hobarto asini roham akan nagodangi masai jot-jot. Dungi disuruh muse suruamu. Mangapo-apoi nasida asa mulak roha nasida tu patikmu. Alai lam jukat nasida marroha jaladang ditangihon akatonami. Sai didak dati do mardosa do pak patikmi. Akan atama patupon ni jolmanian asa mangulu ibana. Hape lam dipaholang nasida abara nasidai. Jala dipajogal takkuhuna jaladang olo nasida manangihon. Hape pola leling situtu sai di paju-ajuho nasida jala masih paingot to tu nasida marhite hite todim marhite siap pamangan ni aka panurirangmu alai dang di parate-atehon nasida
Alanido ubah di pasatona sida, tu bagasa tangani aka bangso marluat-luat. Ido sahatna selamat hari Pentakostama dihita. Wainang? Oh iya, maaf, sadanay ate. Sadanay. Iya. Ibalik. Alay binaheni asin roham akan nagudangi dang lausun siap nasida di baheko jaladang di tadi koko nasida ay debata para siroha jala pardenggan basa doho ido sahat na baru pesahat ate. Iya, mulai tema. Ibalik sadanay. Ya. Selamat hari Pentakosta madihita. Amanginang didok aka halak nang torop aka halak batak manidakon suang songoni nang nahum sitomorang adongin na tuluha di halak batak song nong taboto ima hamoraon hagabeon hasangapon dungadongonin na di halak batak di sada-sada halak batak nung asikko benguluna nung sonang ibana manadikon portibion ninna nasida. Alay akup ni adong muse tolu hau di halak batak. Tolu hau aka hamatay amanginang. Hapo de dang hau. Hawara daw. Gudang menon hau jior. Hawat tajau. Hata hau do. Na parjolo ima haulion. Oh. Haulion. Na paduahon ima hauduhon. Na patuluhon ima haurahon. Nasing ni dangong behata hau dipakai di halak batak. Haulion hauduhon, haurahon. Namar lapatan may secara falsafah, secara filosofi, didok, ganup do jolma dilehod debata haulion. Alay moloso di jalo di bagasan hauduhon ni roha, sahak ma haurahon. Ganup do hita dilehod debata haulion, alay moloso tajakko ni di bagasan hauduhon ni roha tu debata, sahat ma haurahon. Nuaing tapau bukma tu bagasa turpu taon. Doho padohan akin hamoraon hagabeon hasangapon. Dan sebetulnya dang falsafah ni halak batak honate. Sita-sita di piga-piga halak batak alai gabe herana mendara daging mai di halak batak. Dang falsafah ni ngoluni halak batak hamoraon hagabeon hasangapon. Didok nasida, molo mamora pe nasida, alay dang gabe, herana marisuang doi. Molo gabe pe di pariana konon, gabe di pinopar, alay dang adong hamoraon, dang marhasangapon ni. Jadi molong na hurang di toluhaon dang sikop, alay molo dung, lengkap toluha hamoraon hagabion hasangapon sikok may ninna nasida. Tapau bunak kita patudos muse di padohan toluhau haulion hauduhon haurahon bongot mahita tu jamita di bagasan tikion imasian panurirang Nehemia bidusia ayat 21 ayat 31 amanginang hasasaur ni todi porbadia. Molo tadok hasa sauri to di porbadia tor tu dia do taingot ima kejadian di ulau ni apostel 2 tiki saur to di porbadia tuak kasisean do tuak kana porsea dung mulak Yesus tuha bangsana di banua gijang odo pitor taingot alai adorong sutusi adong padohan naneku pasahat tu hita amanginang tiki sekolah minggu au artinya berarti tahun 20-an dang hata hasa saur dipakai HKBP.
Dang dope. Iya haso songgop. Haso songgop ni todi porbadia sanga do tapake. Jala lambang na hera hidung merpati. Burung dara. Haso songgop. Alai haroa dilapati HKBP mah. Molo todi songgop berarti olu do muse habang. Alani sanga mamuse taga 3B haroroni todi porbadia. Moloro ibana berarti olo do muse lao. Dungi mamuse digat 3B hasa saor. Molo saor ibana sadama ibana dohot tita. Dang boybe terpisah. Dang boybe tarsirang siang ngolu ni halak na porsea. Aka jolma naung majalo todi perbadia ikut dosada di bagasan todi di bagasan ibana di bagasan todi alanido dipilit HKBP hata hasa saurni todi perbadia. Molo di bahasa Indonesia hok dopei dipakai turunnya Roh Kudus. Aung muse padohan pencurahan Roh Kudus inna. Alai molo di halak Batak di HKBP secara khusus dipakai do hasa saurni todi porbadia. Nan waing marhitega bernapar jole nakin hudok molo tataringoti hasa saurni todi porbadia pitor tu ari pentakostaido pikirata ima na adong di ulau ni apostel 2 uju saur todi porbadia tua kasisean do tu aka na porsea. Alai marhite-hite terpuhon amanginang dito giom mahita nuaing muse mundur johita manaili johita dao do pak pudi tupadan narobi asa taida nuaing bohado todi porbadia todi ni debatai nunga mangula sian mula ni mulana sian narobi ima di Nehemia bidu siaun. Taidama. Slide selanjutnya. Dari sini saja, dari sini. Yang nomor 2, ya. Masa mahatihai dumulak bangsa Israel san perhatobanan. Nunga mulak benasida tu tanona tu Jerusalem, tu tano ni opu nasida. Di pajongjong nasida mamuset tembok Jerusalem. Di sima panurirang Nehemia pasahaton hatani debata. Paulakon todini halak Israel molo didok di halak Batak mulak ma todi tubadan. Asa ingot muse nasida, ingot bangsa Israeli laho pasahaton diri nasida, pasahaton ngulu nasida tu debata ai naung diajari nasida do debata do nasida saleleng tertaban nasida di luat Babilonia rabdohot Syesra Nehemia ro paingoton bangsa Israel. Dipaingot nasida ma perdalanan ni bangsa Israel. Pabahena ni debata sian narobi. Asa unang lupa nasida. Natotong do didongani debata hala Israel. Manang dia penamasa di ngulu nasida. Dung dibawan si Musa ruar bangsa Israel. Siat tano Mesir dipaingot Muse. Totong do ojak debata di jolo ni bangsa Israel. Marhite-hite tiang obun borngin nai dohot tiang obun siang nai dohot tiang api borngin nai asa molo mardalan nasida arian nai dang mohopan nasida ay dilinggomi obunido nasida dang marpura-pura pak nasida ala dang mohop tano si boluson nasida borngin nai dang ngalian nasida jalatiur dalan nasida ala adong tiang api di jolo nasida. Molo taida tarida di si amanginang ya borngin nai totong do di parmudu-mudu debata nasida jala
Tiki makatai na sida manaringoti hatani di bata, di padang pasiri, di pasahat di bata ada mulut tadi dan waing adong akan abot tar di tanoi, ima manna, dang masohot si panganon manang manna siya di bata, tungulu ni halak Israel, denget-denget di pengok si Esrama, doho si Nehemia, akka pabahenan ni di bata, bohado tod di bata marmudu-mudu na sida, di parhorsihani, mamulus padang pasiri, di hokop di haul di batado na sida, unang adong na mengganggu na sida. Alay ahama na pinatupani hala Israel, dung sahat na sida tutano Kanaan. Selanjutnya, di lehon de batama tano Kanaan dohot bangsoi tuhalak Israel. Di pasaha ma tano nagok sitwa niloba dohot susu dohot aka na asing. Mamora manasida, marhasonanga manasida, mian di tano Kanaan. Aka arta ni bangsoipe di pasahat di bata tuhalak Israel, bosuran nasida. Alai maharwa amanginang perdalanan ning uluni jolmon. Masa doi nang dinguluta. Uju sahat titarupani akka halak batak na parjolo, tutano Batavion, tuluat Batavion, dang pitor sonang nguluni akka oputa na jolo. Binegedo isan akka poparan na sida, akka halak batak na parjolo sahat tu Jakartaon. Tung masay marsiya bagi do na sida sahat tu Jakartaon, jalawala sada do tangyang na sida. Molo martangyang na sida tu Tuhani, didok Tuhan aha masih panganon nami sogut. Apa yang akan kami makan besok? Ay tung masay parirdo ngulu, tung masay hasiddo akka perdalanan ni ngulu. Alay ditangihod debatado tangyang nasida, diukap debatado surgo habadion na, diusehod do akka pasu-pasu to puta na jolo, lam tabo ma ngulu nasida. Dungi nunga margati be pangiduan nasida, dang ahabe salangon nami sugut, nunga adong pilihan di dia nama hami mangan marsugut, tinggal memilih tempat. Restoran bintang 5 do, manang warung kaki 5 nunga boy mamilit. Jadi sekilas samanginang oda nunga pelayan, nunga badita hami. Ale tiki doli-doli do pion, ibata pai makubasi sanga do pe buti. Mololawi bat nuang dang adong buhida di rumah makan, ala nunga pake daftar menu nuang. Mololawi bat rumah makan, adong do dibadisi daftar hargana. Misalnya Indomie rebus 5.000. Indomie goreng 5.500. Indomie tanpa telur 3.000. Inna disi harga. Dia mau lawi batu sadar memakai jolo biner do katong. Oh cukup dope. Baru masuk kiba. Itu kan? Baru masuk. Nuaing dang bekas songoni be. Dang pola be jolo idaun argana. Soal rasa nama. Harga nomor 2. Asal tabo basa dia pe negara jaladang pola pinarohahon argana ibe. Jalan nuaing ngatari poto to hilala molomangan. Misalnya mangan iba. Mangan ahma hitana biasa-biasa capcay ina kan iba 75. Dangang ribu nai paroh kamu dinang 70 gebehera namurata hilala. Dangong beba 75.000. 75 holanin na nama. Ya. Ala ima ngului. Na jolo songonima parira nuaing ngatabo. Tikidak dana kiba hudokon amanginang. Hola 2 peristiwa do, boy hami mangalang jagal manuk. Na parjolo, molo tiki, rotulang, mangida tulang na do. Molo rotulang basahat do niyan kantang naika digule do manuhon. Gudang may kuana, gudang kantang na. Ba, kantang na masahat di ba, itulang itu parjolo mangado na tulang. Parpudi ka bere naon. Bang bulung adong ceker na do kantang na nga mo liate. Dangi. Na parjolo molo tiki marsahi doaw. Atari siya tomoma manuk. Ipe molo atete ne teta dodi bapa.
Dang boy meret tuku harajau ni. Apa so selera iba mangan. Dang nyalangi. Alesia to mom mamanuk asa malupo inna. Ima na parjolo. Na paduahon ima tiki daung inang tabaru daung. Tiki marsahid manuhi. Dung bodilon. Ngatar marpitor-pitor. Ngamor dong mardalerat dang tigorbe. Isea may. So sangamate. Bicanang do penak kumangalangi. Kan itu kan. Jadi dua peristiwa itu. Boy ningot tami mangalang jagal manuk. Dia hola biniget tong sati batu si koles de iba. Marcerita dengan iba. Peo manuk nami do ba. Ngator las roha. Agu tebune. Ano sore mangalang manuk ina roha. Ala sati batu jabu. Ngator mengeluoma. Siya mamanuhi. Ngapeo honi. So sangamate ina mangalang jagal manuk. Jetar juga marwani basa nitanya kuma musim ma peohon ni manuk. Imaci ni ngulu. Nuay ngawinang au do dahudok. Molo lawaw tu dokter ngoy na dokter molo check up rupani Pak Tio kurangi makan dagingnya. Kurangi makan yang enak. Tinggi kolesterolmu. Tinggi tensimu. Tinggi asam uratmu. Ngoy na dokter rupani. Berarti secara tidak kita sadari, nunga lam tabo hape ngulut taon. Na jolo na sarong sialangod do. Tabo-tabo nialang sude. Nuaing kon mangatan sialango kape akahita nuaing na di Jakartaon. Nuaing mula mahita tutur pohon. Sian padang pasir, sian halongongan ni, sian Parhatobanoni diangkat debata Israel sahat tu tano kanan, tano na suburi, gok situat niloba, gok susu, gok arta nasida, gok anggur, apel, sude boy dialang nasida, alai ahama na pinatupa nasida, balos nasida, maradopon debata. Ditudalhon nasida do debata. Lupa nasida di pabahenan ni debatai, ditoddi ni debata. Na totong madongani nasida uju dihapariron uju marsitaunon nasida nuaing dung sonang nguluna dangbe diingot nasida di halupahon nasida do sude pabahenan ni debata alabua tangyang nasida nakin padohan nasida harapan nasida dangbe aha syalangon nami sogot di dia do hami manga sogot dangibe alai nunga berubah isema alangon nami sogot. Inama di pikira doh rohani bangsa Israel. Nunga martahi-tahi na jahat nasida. Babali uhum diulan nasida. Pasipal-sipal akan na pogos. Akan na sopot somarama somarina. Akan na mabalu na somardia-dia. Di pabalik nasida uhum. Di poro hamoron nasida. Di ahut nasida tu diri nasida. Nang akamalim di bagas joro pesongoni asal mabutongan nasida sian akapelean situtungon sian aka perpuluhan ni bangsoy di pasobu nasida doi muruk ma debata di pasahak manasida muse tu aka bangso na asing ima di Parhatobanan di Babilonia di paingot panurirang Esra mai di paingot si Nehemia may tu bangso Israeli. Uduk manasida. Di ba nasida masirabun tu si majujung na. Di pakai nasida maulos na birong. Tadani panol solion nasida. Marpungu manasida. Nakin di slide nomor 2. Marpungu manasida tumatangis. Di jolo ni tembok Jerusalem. Marningot aka pabahenan ni debata. Naung pinamasan ni debata di ngulu nasida. Di tongos debatado amanginang aka panurirang na laho pay ngoton bangso Israel marhite-hite hatani debata. Di paingot doi. Olo si pata muruk aka panurirang tuaka bangso Israel pola marsuara na gogo na sida. Songo si Musa ati amanginang taboto do. Kuasa si Musa dipilit debata laho manguluhon Israel ruar siat tano Mesir. Ala memang si Musa don naulabok rohana.
halak nau labo meroha nahya di topa debata imasi Musa. Orang yang sangat lembut hatinya, orang yang paling lembut hatinya yang pernah Tuhan ciptakan adalah Musa, dan dia dipilih Tuhan untuk memimpin bangsa Israel. Bangsa si jogal rukungon, bangsa yang keras tengkuk, keras hati, tinggi hati ini. Musa dipilih Tuhan untuk memimpin dan menuntun Israel keluar dari tanah Mesir. Alai ipe merdosa do si Musa alani bangsa Israel. Tapi merdosa. Jol menolabok rohana ipe muruk. Sapi merdosa bana dia do pani debata. Jala dosa naido nama bani bana dang sahat tutano perpadanan tano Kanaani. Slide selanjutnya. Omma. Jadi molta bereng akka panurirang doi nampak pasaton hatani debata. Hera api do hatani debatau di pasahat tu akka bangsoi. Jala dipudini panurirangi adong do debatan nama kokok makau libana margogoihon. Maparsahalai ganuk akka panurirang ni debata. Alai dang ditangihon bangsoi. Ditutuk nasida do pinggol nasida. Mangalo do nasida. Mangalo. Nunga ujagoan di hilala nasida. Nunga ummaluan upistaran nasida siat debata. Dangolo nasida be uduk. Tuhatan ni debata doh tupatik ni debata. Molohya do hita manginang. Jala hirim roha sudah hita hea. Hami peheado. Herana tor honatu roha. Herana merasau di jamita ni sasahalak hona audisi. Herana tuau hatai. Dido akajol masa sitong na disi todii sedang bekerja di hati kita untuk mengubahkan hati kita. Alai jutan awa manginang paula sohu begi hatai, paula sohu tangihon gari ada memberontak mangalo hatayau hape sasitong na todini debatadoi nama katai tuau asa hupauba pangalahokku. Jok masongonon paula sohu begi. Asa gabeolo mau marpinggol harpe. Ope tengok di penendang hataon. Marpinggol harpe. Paula atarbuti mau marpinggol harpe. Tikidak dana kiba marmiam mai baru pada dia lama kemerguli. Roma oma ijo ma goar dana iba. Cuci piringanin. Paula sobinege. Herna suadong suarai HP adong do. Terus marguli ba. Rom se suarai oma di madoko lem tibo suara Paula sobinege. Lama kelamaan oma nadiro namar pinggol harpe. Akhirnya lama kelamaan betul-betul saya tidak lagi mendengar suara mama saya meskipun di dekat saya. Allahu pasomal-somal Paula sohubege songonima bangsoi. Sai di suarahon. Sai marsuara akka panurirang. Sai di paingok debata akka bangsoi marhite-hite akka panurirang ale marpinggol harpe do bangsoi gabelas tohoma dang ditangihon nasida be betul-betul dang ditada nasida be suarane debata nama jou goar nasida. Omma dungi sahak mamuse tu uhuman bangsoi turu mamuse jadi grafik ni ngolu ni perdalan ni hala Israel siatoru nako motugijam dung sonang nasida lupa nasida tu debata turu mamuse ya. Dung marsiak bagi nasida mangalu-alu tu matangis ma tu debata aung tangan nabirong disi naing do dipamate dipusa bangsoi asagabe aka anak ni sibolis alai adong do taida disi inang amang tangan nabotar tangan ni debata mangalinggomi bangsoi imana ginobar honi Nehemia dison dang dipaloas debata bangsoi madabu tugonggoman ni sibolis di haul debata di hokop debata do bangsoi asa unang di togu-togu sibolisi nasida Tuha holomon nang penong mardosa nasida ima asini rohani debata marhite-hite todina tu bangso Israel doho tuaka na porsea. Amang inang nuaing sahak mahita. Lahom manada
bohado todi di parngulota sinuaing. Tatinggal humma pardalani bangsa Israel. Mamulus padang pasir ni ngulu nasida. Nuaing nata adopi ima padang pasir ni ngulu taun. Kita sedang melewati padang pasir kehidupan kita. Sian parhatobana Mesir, bangsa Israel dibuan, sian parhatobana ni dosa kita di palua debata. Naing tu tano perpadanan, tano Kanaan bangsa Israel dibuat debata, kita naing tu Jerusalem ne baru ima surgo habadiauni. Alai adorang sosahat kita tu Jerusalem ne baru. Tu inganan hasonangan hanguluan saliling-liling nai ikut do mamolus sita di padang pasir ni parngulota noaingon. Hala Israel mamolus padang pasiri 40 tahun lilingna. Baru sahat nasida tu tano Kanaan. Kita dang taboto. Adong do na jepet tikina. Adong do nagajang. Adong do na itap itoruni 30 tahun. Nunga di paujung ibana, perdalanan na di parhorsihan ni portibion. Adong do na sahat 20 tahun. Adong do na sahat lebih tu 100 tahun. Dang adong nobotosa. Alai na pasti nuaing mardalam mahita di parhorsihan ni ngulu tahun. Di padang pasir, di gurun pasir kehidupan kita dengan segala pergumulannya. Alai taingot mata ida ma amanginang. Bohado nuaing tod dini debata marmudu-mudu ngoluta laho madalani manal puhon parhorsihan ni ngulutaun pai masahat tita tu Jerusalem ne baru ima inganan naung diwarihon di padaton debata jala disediahud Yesus di parade Yesus di ngoluni akka na porsea aha manuaing nata alami aha manata bolus di padang pasir ni ngulut tahun. Udok, lupakanlah bangsa Israel. Fokus mahita tuhitan waing, tu partikiat tahun. Alai, patudos mangulut tahun, tu nguluni hala Israeli. Alai unang bemian di nguluni hala Israeli. Na parjolo, dilehod do mana di nguluta. Dilehod debatado. Song nahudok nakin. Di pasu-pasu debatado hita di pardalanan ni nguluta. Alai jutado hita dang boy manaon. Jutado hita dang boy manaon di akka parukilon naro di nguluta songon hala Israeli. Marungutungu do hala Israel. Songoni do nakita nuai marungutungut dang be dianggap nasida manai pasu-pasu. Hapetik kisomangan nasida songoni na malas ni roh nasida pola marlobi-lobi dibuat nasida alan hisap nasida. Alai dung ganup ari ganup arian dilehod debatai tu nasida lupa manasida hira naso pasu-pasu be dianggap halak Israel gabe ungut-ungut mah. Mauas nasida marungutungut. Dang boy manaon sautik. Gari ada di dok nasida tagonado hami tinggal di Mesir. Nang pegabi hatobak kami dakya hami male gok dosi pangano di san. Ima mental budahi hala Israel. Mental budak, mental hatoban. Nunga naing di palua debata ale di nasida si holad dorohana sida tiki di parhatobanan. Dang manatap nasida tu jolo tokin nai nama, jonok nai nama. Molo amanginang nokyasanan nunga boy di gopar hokamu inuaing. Ya. Antara tadok maju gunung Sinai, dolo Sinai, dohot. Tano Kanaan. Ima Israel sinuai, nunga jonohi. Dang manatap nasida tu jolo gariada, masih hol tu pudi. Tagonado hami, tagonado na jolo. Tagonado na jolo, ngahurok nakin na jolo. Moloko kamu, eta tu na jolo amang padita, dangolo au. Dangolo biau, holan nang peo baru mangalang manuk, dangolo biau. Dangolo biau makatungi gula, isalawar huhuikat,
tiki olahraga di sekolah, dangolo biao manginang. Dangolo biao. Ido tiki dana kiba nikah do gula pasiri di salawar, pakai karet tiki olahraga. Molo selesai olahraga iman yo cop-cop. Ay song jajan. Dangolo biao inang lak boy kok kamu taburu na jolo, hamu madisi. Mula mahamu tu na jolo au dangolo be. Alay hala Israel itu tagonado na jolo songonon. Dang manaon na sida sautik, dang sabar na sida, dang gogo na sida, manaon sautik, pai masaha na sida tu tano Kanaan, mardosa na sida di pardalanan ni, marungutungut na sida, mamolus na sida. Ya do tabagi cerita amanginangkan taringot tu na dipargut ulok hala Israel, ulok tudung api. Allah marungutungu na sida tu debata diparguti ulok mana sida gudang namate. Dungi roh mana sida musa tu si Musa. Ngamar salah, ngamar dosa hami dopak debata rap pedopak ko. Alani asi maroham mangalu-alu musa si Musa tu debata. Roma debata madok bay maulur tu baga. Akai sina mangida ulok tu bagai. Bah malum may siam na dipargut ulok. Alay suku-suku nuaing amanginang dihita. Sadia do haroroni ulo tudung api. Sadia do ay di padang pasir di sida mamulu sampai topu keluar akauluhi mamarguti hala Israel. Ternyata amanginang lewat penelitian bodoh nululamunon tikos do manangda. Ternyata lewat penelitian bahwa ular tedung itu ulo tudung api na di Bibeli. Di sido sarang, nah memang itu habitatnya, tempat itu habitatnya. Padang pasir itu, padang gurun itu habitatnya. Ular yang mematuk orang-orang Israel memang tinggal di sana. Lalu pertanyaan, mengapa sebelumnya tidak ada? Ternyata perjalanan iman dari perbudakan Mesir menuju Kanaan ini betul-betul dalam providensia Dei, dalam perlindungan Tuhan. Alani hugobar homabuti dipikir aku di rohaku molo hujaha bibeli taringo tu na dipargut uluhi hala Israel. Ketika Israel akan melewati habitat ular ini, di paret tadi batama kuluhon, umatku akan melewati tempat ini, maka diam bersembunyilah engkau di bawah pasir. Martabuni makuluhun, mamolus mahala Israel. Dengan dangadong nanggo sada ulok na kaluar. Alay dung marungutungut na sida tu debata, marungutungut tu si Musa. Herana so iyas rohana sida madalani sida lananon, Roma debata di ukka ma, haruar mahamu, bukas mahamu na tuloy, parguti masude, maka ular ini keluar. Molo mardala pehita manginang, di pardalanan ni ngolutan wai gok ulok. Alai molo totong do totap do hita marpakusadean porsea tu debata. Dohono ni debata matu uloh itu si polisi pahohom. Mardalan akaruason, mardalan anakon, mardala borukon, unang patudu dirim. Unang hahuay bana. Dinggam mahita mardala. Sonang mahita mardalan. Nang pe iko manaon, di hosnyari dope, manaon dinamauas dope, manaon dinamale dope, alay saleleng porsea hita, di parmudu-mudu debatado ngoluta sahat rodi ujung ni ngoluta di portibion, sonang madihilala akan na porseay di hokop, di haul debata, di pasiding debatado sa kita, akka ulog, akka sibolis, naroa, naolo, naneng ro, mamargut, akka na porseay. Tidak magabaron. Nung nga di paingot si Nehemia, molo ulaw nito di Purbadia, nakin di awali, udo amang inanda, unang Diyos sa terfokus to ari Pentakostay, kosono do akana goto di ikon marapi-api uluna, si majujung na daong, dang jupang tabinuaing. Alay ulaw nito di nama, namian dihita. Ulaw nito di hite-hite akan na porsea, ima marhite-hite roha, marhite-hite hikmat, marhite-hite pangoloyon tu debata, tuhata ni debata,
asagabe parhitea kita jala rumang ni Kristus sita dapok ni debata. Kita adalah imitatio Christi. Imitasi ni Kristus do hita. Imago Dei. Rupa ni debatado hita. Jadi semulanya pengasong ni amanginang. Rupa ni debata imago Dei do hita. Jadi non inong luar biasa memang tada do hari Pentakosta no ngati merara sudi bajui ido merjilem jalan memang ido simbol ni ai tutu altar tapi warna merah do ido simbol ni haroroni todi probadia markaca do hamuna sugo sebelum tu gereja ngapa pasti tong marsuri gitu ami ama pe songoni do nampe sopola lele kami marsuri ada tetap markaca hami dung mula anon markaca do hamu musi jabu Juju tadang beate, ngabe ngasai be ngasa ngatu gereja. Ai nang hola mabuka ya hon nama. Ba songoni do satu ano sore dong sore ba baru mertapi antar songoni. Alian non hupangido saha ijabu muse markaca maju hamu inung. Doa ma pe, doa ma sudah hita. Markaca alai dang be soal herana markaca na sogot neng tampil neng bagak dang be. Alai dikacai idahamu mah. Bayangan na adong dikacai, disorminani. Bayangan ni semai. Bayang aku kamu lemar kacau kan. Bohiku do na adong di bagasan kacai. Alai ingot ma, amang ingot mainang tiki di bereko setabi, amang ina setabi. Pardo pahammu, bohim dikacai, ingot ma, dokem ma, bohini debatado, bohimon. Sian nati nopani debata jol mana perjoloi. Jal padohan ni debatado, beta mata topa debata, tumiru rupata, tudos tu pangalahota. Alani tiki markaca huano namong, inong dijabudok ma, bohini debatado. Alani ikon haholong aku doho, ikon jagaoku doho, naso tupa, idok nak kenapa doa, tudos tu pangalahota. Jadi kola rupa, naso tupa ulahonommu akka ulaon naso suman ala bohini debatado. Haholong aku doho sian nasa rohaku sian nasa ateteku do sian nasa guguku. Dok mai. Ale akup ni amang inang. Satok kipe unang pola liling anu gabi merdosa ho. Tugium mulu tugium mamikir hono da satok kipe holan 3 detik. 3 detik, unang lo bisa 3 detik dah. Ingok majo bohini jolma na apala sogoroham tibana. 3 detik, 1, 2, 3, cukup. Cukup 3 detik. Mololo bisa 3 detik gebe marisuang jami tahun. Oke. Upanginakin bayak ko majo bohini halak na pala sogoroham tibana. Bayako. 3 detik cukup. Nanang dohonoku, amang inang, molo bohikon, bohini debata imago Dei. Rupa ni debatado bohikon, bohini alomipe, rupa ni debatado. Molo di dokokonakin, di bohimi, di sorminani, haholong aku doho senasa rohaku, senasa teateku, doho senasa gogoku, tuibana pe, iko boy do mandokon, haholong aku doho. Ala bohini debatado, rupa ni debatado, nang rupamun. Ido ulau ni todi. Na bohi tapatuduhon holong, marhite-hite, nguluta siapari. Unang pola lului, di gereja nasing inong, among. Unang pola laho Tuhan terhadap sesakala bala sakala bala. Unang pola laho tu si. Dang tod di perbadiai glosolalidoi bahasa lidah. Dang tod di perbadiai. Ulau ni todi ima Galata 5 ayat 22 nakin natajahon di episteli. Ido ulau ni todi sia perbui ni todi dang sakala bala jahamu aung sakala bala di si. No nakki di
epistel tahun nate aso jahamu saya ulang dang. Alai aka odo perbuini toddi. Ujaha nenget otik biadong isi didok sakala bala. Holong dohok las ni roha. Dame dohok labas ni roha. Habasaron, habasaon, haporseaon, halabohon, hatomanon. Sia perbuini toddi. Dang adong sakala bala. Alai buasa magabeon hera ciri-ciri ni gereja nago toddi. Didok halak. Molo dikonfesitai jelas doi. Tatula dong. Bahasa si songoni ima ulaw ni glosolali. Tatula doi. Songon poda parhaliluon. Jelas doi di konfesini HKBP. Dapar pudi. Ya slide berikutnya. Oma napar pudi paduahon. Dan napar pudi hian. Jojot do hita maruk kilamanginang. Jala hudot nakin ulur sipata. Muluta begi jamita baik jamita di permingguan, di pertanyaan, di pungwa marga, di persahutaon, di televisi. Di YouTube tabegi jamita heran atu hita ale mengelak kita. Sasitong na di dok jolma bahwa Tuhan sedang berbicara kita lewat isi khotbah tersebut. Unang pola sugoro hatta. Alai tajalo mai. Tapangido matu debata. Molo hala Israel ke ditutup pingkol labuti Paula so dibege ala hitaman waing dison nai buti hitamai tajalo mai tapangi ma ale Tuhan todim to di porbadia mana mengajari patahon hau mangulahon lomoni roham unang tatulak unang marpinggol harpe las anon ujung-ujung na betul-betul dang tatadabe suarani todii na jujut manutuhi pituni rohatta. Ingot tamu dope amang inang adong sada gobaran. Au hingot dope ala bentuk 3 dimensi bana nama sena julu gaberna julu. Roh Yesus bongi meniup ahap lampu. Itutuk pituni jabu. Yesus menutuk hado namar ningok gabaron. Yesus menutuk pituni jabu. Moli jabu ni padita na julu saya rongdon. Ang binoto sedia dapat ni paditaon. Ibama iruang tamu. Jadi gobarna Yesus datang dengan di tangannya ada satu lampu kecil, lalu dia mengetuk pintu. Jadi heranasan tarida do ilukisanon ibana saluar adong di tarida bagas ni ibagas jabuon herai malukisan ni. Adong na istimewa sa lukisan ni. Di pitu ni jabui bagian luar ima di si Yesus manutuhi pitui, dang adong grendel di pitu. Dang adong. Alai siabagas adong. Lama muka hendel lipitui dang adong saluar. Artina naneng dohono ni gabari ima manutuhi do todi ito rustu rohani aka jolma. Alai dang boy dibuka Yesus si saluar. Ikon siabagas do. Iko kita do nama buka rohata asabongot Yesusi. Molo tatangihon hata ni debata. Roh ibana manungguli hita. Nung nga dipilit debata songon non ayaton naganup minggu tajaha digijangon. Ibana do mamilit hita. Alai dang olo hita mangukap pitu ni rohata. Dang olo hita tumangihon hatana. Dang olo hita mangoloi hatana. Marisuang dotong nang pamilito ni. Alani iko sakita do. Sakita do inisiatif dung dijau dung dipilit debata hita. Iko dohehe ita mula ulaon. Mengerjakan segala sesuatu. Sono ni apostel Yakobus. Haporsiau ni dang mardongan parulaon marisuang doi. Iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Dang marlapata ni. Dang marlapata tadok kita halak na porsea. Apalagi mau halak na porsiaon didok au ruas ni HKBP do. Bangga kita sebagai jemaat HKBP. Semua juga orang bangga melihat HKBP. Dang marlapatan ni molotadok ruas ni HKBP doau. Alai dang tatangihon, dang taulahon, dang taparhatutu hatani debata marhiti-hiti perngulota.
na parpudi sahali omma di slide na pasiyahonon. Nuaing rakmahita marnida amangina. Halak Israel di parhorsihani di nama molus ragamnya kaparukilon didongani di batado na sida mardalan. Songoni do nakita. Yon gobarani sa halak ama na marukil di tonga-tongani keluarga. Marukil alani perkarejuan, marukil alani hahi pasonna, marukil alani perekonomian. Tanggung jawab beban itu ada di dalam pundaknya stres ibana. Songon halak Israel na memulus parhorsihanima nuaing amat tahun. Mahita. Hira naso adongbe dongata. Alai molo setapa jono-jono tu Tuhan itaboto matahilala di haul Tuhan ido hita. Jala odo jajini Tuhan inang tuak kasisean. Tengok amangin da. Tuhan tidak pernah berjanji dia memberikan lautan tanpa gelombang. Tuhan tidak pernah berjanji dia memberikan jalanan tanpa kerikil tajam. Yang dia janjikan adalah aku akan menyertai engkau hingga pada akhir zaman. Nadongan aku doho rasi rasa roh ajal ni portibion. Molo tumatangi sonwaing songon amat tahun. Alanyaka parsahiton, alanyaka parukilon di tonga-tonga ni keluarga, alanyaka perekonomian, alanyaka pariana konon, ingot ma amanginang dihaul debata, dihaul todina doho, mamolus salhutna aka parukiloni, sahat tutikina dapokmu lasni roha, tadamu pasu-pasu ni debata, jala disimaho madok, mau liate ma ale Tuhan, ala totongdo dipatuduhoko, todim di bagasan perdalanan ni ngoluku. Amin. Martang yang mahita. Jahoba debata para si roha moliate roha namele Tuhan. Di ari sadarion boy hami marpesta, pesta nabalga. Pesta perningotan hasa saur ni todim to di perbadia tuak kasisian. Molo saur peho tuak kasisian di ari Pentakosta le Tuhan. Songoni maho saur nang Tuhami be akana porsea tu salhut ruas ni huriam. Asa marhite-hite hasa saur mibu hami makatidakon. Akalomo ni roham jala mardalan hami. Yaka ulau ni todi. Songon aka parbu ni todi patau mahamele Tuhan. Totong do hami dielela si bolisi. Asa madau sian holong mi. Galedo pamatang nami ale Tuhan. Alai porsia do hami marhite-hite todi mi pargoguamu hami. Asa unang tadi konon nami hoale Tuhan. Asa unang uluan nami tahi-tahi ni sibolis. Tahi-tahi na jati. Pargogoy mahami diganup inganan, diganup ulaon. Di tonga-tonga niya kaparsoran nami. Di tonga-tonga ni keluarga. Nang di tonga-tonga ni huriam. Upang gonggopok kami sa luhut. Pardalanan ni ngulu ni ruas ni huriam. Siyan na memet sahat tu na magodang dohot lansia. Sa homo na mudu-mudu na sida di bagasan pardalanan ni ngulu na sida. Jala tau na sina makatidakon. Sude akapabahe namu naung jinalo na sida. Aka nauli na denggan di akahaulion na jinalo na sida di bagasan hauduhon ni roha. Asa daoma siyang ulo nami akahaurahon ale Tuhan. Ale dapotan parsaulia dapotan pasu-pasu doh dame mahami. Aka nang majakon asidot holong ni rohami. Aka dongan namin natongo di bagasa parsahiton. Yang buy marlas ni roh harap doh tami di ari Pentakosta tahun ale Tuhan. Homa nama dongani na sida. Tangamu nagok asi. Surduk kuno mulau pamalum sahit nasida. Pargogoya kasi panganon sinumon. Akau ba na pinangan nasida. Paso-paso katangan ni dokter, para medis, aka perlengkapan rumah sakit. Lahu hama malum di parsahiton nasida. Pargogoy sudah keluarga. Di nama dongani nasida di bagasan parsahiton. Asa boy nasida. Di bagasalas ni roha doh dame. Madongani aka keluarga nasida natongo di bagasan parsahiton. Ni sude padalanan ni pakubasyon ni huriam. Ang sude parhala domdo keluarga hupasat tami tu bagasa tangamu asa homa namar mudu bunuh hami. Ramotamu hami sudah le Tuhan. Di bagasan ulun nami siapari tarlumobi di tonga-tonga ni pakobasyon nami. Unang adong nanggosada nagabe batu pertutuhan di tonga-tonga ni pakobasyon. Ale sude tahe anggota keluarga nami. Gabe panidangi. Ya kaasidot holong ni roham. Asa marhiti-hiti hami saluhutna. Lamar sangap ma guarmu. Jakon mahamele Tuhan.
Urasi kami sasalhu dosa pangalason nami. Jala tangiu matang yang nami nahu sebau kami holan di bagasan gornya anakmu. Tuhan Yesus Kristus dohot tol di porbadia. Mau lihat madiho. Amin. Mari dihita buku ede nomor 102 ayat sadadot namangihut. Laos papungu pilihan. Oton di parvadiai, poderona bebe, rosi padiuroha, osonang sian surgoi, sondang erona bebe, Tuhan awas Jongjong mahita. Tapasahama peliata tuado panidebata Jehovah martang yang ale de bata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut sileo-leho na denggan do nasau libasa na moliutus. Upasatami ma siya nanilehum mituhami pilihan nami tuho. Saya jalom may gabiwap na husus di julum. Paso-paso may jalaramoti asaw parahasya kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tongan huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileo-lehom mituhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale Tuhan de bata amanami na sotarasam do godang ni sirolehomu di hami. Todim na badiay di lehok tu hami jolma sumonggopi hami na leaon. Na margai do di lehok tu hami jala gumodang do isian portibion doho sian pangisi na sude. Ope moliate marohanami jala pujon nami maho alani sude habal gaun dohot hamuliamu. Naung pinapatarmu Tuhami. Saleho mato di perbadia tuhuriam akan naulo manghiuton Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiai jala dipatotong hami mian di barita naulii. Alito di perbadia saya pasada mahuriam na pinapungu-pungumi. Asa masih jaloan jala masih haholongan songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sodangi jala patiur mahami asa hutadhami akadosa na balga dohot na mek si pasidingon nami. Sai buas mahumanesa dosa nami, asalam badia jala ibaru hami ganupari. Asa terbaik kami saor di bagasan huria na badia na sasadai. Sai odihon jala padumu hami tu amai, asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sai tabai sileo-lehot tu huria asalam gadda toroknya kaparbarita nauli, dohot pangajari dohot para siroha, na mamaritahon habal gommu di portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sudah perpunguan ni halak Kristen di gereja, di persikolan nang di bagas nabe, asa tahu na sida saor tu perpunguan sogot. Saya sungguli akan na terpodom jala pergogoi akan nagale. Saya songgoti ma akan na yang dohot na takang maroha, asa ditinggalon na sida hajahaton na sida be. Saya perrohai akan na bojok roha, jala pauli akan na marsak dohot na dangoli, asa unang di rupa-rupa portibion akan na manguluiho. Saya tata mana tergogo don na pinaburu-buru ni halak ala ni hapor siau di Tuhan Yesus. Saya jari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ni aka panggonggomi panguhum dohot aka raja. Asa tigor uhum nasida jala asa dihabiari nasida ari paruhuma sogot. Saya patugu hapor sion nami. Asa totong huingot tami. Naung sesa dosa nami. Jala buanomu hami Tuhan uluan sogot. Saya sungguli pakirimu na mangulu di hami asa pos rohanami. Nang malak ke dagingon pangulummu do muse. Asa masuk hami marnida di bata ama. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman hami na di banua gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya roma harajom. Saya saut malomoni roham di banu tongon songon na di banua gijang. Leho matu hami sadaron hanguluan siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami tugyo tu pangujunan palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Horas madihita selamat Pentakosta, marsi jalanga di jolom mahita amanginang, isom mahita sude amanami nanami padita do parhalado, di jolom mahita marsi jalangan di ari Pentakostaun.
Songgok Tuhan ingadi jalomo oton di ide bataki uhir pati